Bak. Sen bak. Bak. Gece halbuki şöyle bir şey görüyorum. Gel. Gel. Korkma gel. Dayı bir daha deprem olur şimdi bir şey oluyor. Ya. Demin oldu. Hayır. Gel. Gel sen daha bir şey görmedin gel. Yürüyebilirsin değil mi biraz? Tamam. Girmek istemiyorum da ya. Hayır girme değil uzaktan Yürü. gir. Uzaktan gir. Bak bu da 4 kat 3 kat olmuş. Tamam gidin siz orada bekleyin. Kalbini kaldırsa sana normal soru mu? Burası da bir kapımız. Bu kolonlar, şu kolonlara baksana. 4 tane arka kolonu var. Dün akşam öbür taraftan çıkardık bir tane. Bayan canlı çıkardık. Bu var ya. Herkes beni şey yapıyor. Yani müdahale için bilmem ne için. Levyeleri kullandınız mı levyeleri? O dün valla işimize yaradı bayağı. Sonra o İzmir ekibi vardı. Çok şükür. Leviyeleri yoktu. İki tanesinden birini verdim. Çok iyi yapmışsın. Allah razı olsun dedi. Hemen Güzel. şeyine dedi. Bir kişi belki de işte hayatına dokunmuş. Ya Yani. dün önceki gün. Şurada bir tane okulun öbür tarafında. Demir kesim makasımız var geldi bir tane. Lazım olur mu? Yok o bize yaramaz. Yani şurada adamlar ses alıyordu sabahleyin uğraşıyorlardı. Burada bak delik açılıyor. Bak bir katı şeye kadar iniyor Armutlu'ya kadar. Bak Armutlu'nun halini görüyorsun bütün şey. Gel. Yaklaşma buralarda görünen yazıklar. Bunların hepsi bir kat inmiş aşağı. Gel. Nasıl o köşeye kadar? Vallahi bir şey diyeceğim. O aşağı buradan dümdüz inen yol sonuna inebilir miyiz ya? Yok abi. Yok. Hepsi böyle soğuklar. Buradan dünyayı aşağı gör. Onun için senin böyle. Şeyi hatırlıyorsun değil mi canım? Yokuşun sağında sonunda apartmanlar var. Boşlanlar var. Dünyalar var. Ben sana hatırlıyor musun nasıl olmuş? Nasıl olmuş? Sen orada. Ne tasavvur ediyorsan